baru second. Sudah. Iya, masalahnya masih lama bergaya kita. Masih lama bergaya, baru kuat. Masuk ke berdua. Sama itu, coba. Bisa, bisa. Iya, iya. Tua, tua nikah. Senyum. Sabar ya. Sabar, sabar, sabar. Yes. Oke. Oke. Udah. Iya. Mana sama istri dia? Mana sih yang siap saja? Sini, sini, sini. Ya, sini. Ya, coba di sini. Satu, dua, tiga. Kalau kurang senyum bilang ya. Iya. Kurang senyum. Lihat dulu ya, kurang senyum tentu. Ya, satu, dua, tiga. Oke, sip. Sulit tuh. Yo, ianna tarik ini tu kepala tu mati na taruba mai. Kepala dusun. Yo, saba' den perubahan waktu sidi' te. Iatu tedong ko na popennolo mi mai saba' la ditiro. Macam tu kepala dusun tu. Bai melo te ke rapa'ki dolo na bungkaranki doa Ibu Pendeta dolo te. Ya. Kuna masere-sere katu. Apa namang kemisa? Yo, rambang mi tu tedong. Mangke nina ate apa mi rambang mi mina. Yo. Oh, iya, iya. Ini saya lihat orang. Bapak kemarin di tempatnya. Iya tu tedong, iya to ambong mai na iya tinde. Pasule mi rokko to pira dolo. Yo, masih apa sama? Yo. Lokasi tu. Yo. Ayo. Kalau kami pasilaga yang lu. Iya tu tedong ma mentete-tete bang rambang mani. Sedang kayu nalea dolo palan boseng. Iya. Rambang mi sule rokko to, iya to ambong ne te, iya bang mo pende, na adil massambayang. Sorry deh. Dijelaskan lako kita sola nasang, belanna tatiro tu keadaan te lokasi. Iamo to na dikua masiang ari tamantunu. Dong bongi tamane ma'kaburu'. Oh. Saba' lokasi te, umba la nanii tau ma'badong, umba tu la inii mengkarang. Oh, iamo to, la ma'badong duka te mai tau, umba tu la ma'lengkarang kan di tondokna. Ya, umba tu la mengkarang ma'lalan ara'. Jadi, iamo to kitangngaranni, kisipa'kadei keluarga, anak to mate, siulu' to mate, sia to balu, sia gereja, dikua la dipadentu disanga Istirahat masiang, mantunu. Tamane dong bongi, tamane ma'kaburu' o. Saba' tae' sianna loang banne dong bongi. Jadi, iamoto rambangi mai to ambo, na den massambayang ta. Na iato bai ma'lalan ada' ko tunuimi to. Na iatu bai lu lako tondok o, patamai panggung dolo to. Masiang permana di. Ia nasang berkalanti lo ma'lalan ada'. Ya, iatu bai la dipiung. Ratakanne na callo. Kerbau Ambong, pemirsa. Kerbau Ambong. Lalan adat. Berjalan adat. Tarama sola dolo. Ya, iya te, untuk pagi itu. Lako mintu' keluarga, tondokan ta rapa' sattu. Sebelum kita memulai rencana kita hari ini, bahwa sanak keluarga akan datang duduk bersama untuk saling berbagi duka, maka firman Tuhan dari Mazmur 116 ayat 12, "Apakah yang akan kubalas kepada Tuhan atas segala kebaikan-Nya kepadaku?" Firman ini mengantar kita untuk mengucap syukur kehidupan bagi orang tua kita, dan ketika diberikan kehidupan, orang tua ini telah juga mewarisi